Christmas message tuni thugenna tawh kisai in ah Pasian Tapa kici ding hi cih thubulphuh in ah Christmas message thugenna hong nei ding hing. I Lai Siangtho sim ding in ah Luka a lian 1, a neu 35. Vantungmi in zong, Kha Siangtho in nangma tungah hong tung a, Sangbel Pasian vangliatna in nang hong liah ding hi. Tua ahih ciangin tua siangtho a piang ta in Pasian Tapa kici ding hi. I simkhiat Pasian kammal le i gen ding a thu Topa'n a thakin thupha hong piaksak ta hen. 2025 kum, tu in ah December kha Christmas a zangto ding i hih manin ah Christmas tawh kisai in ah Topa Jesu hong suahna thu leitung mi khempeuh in beltakin ah nong ngaihsak ding un ah hong ngen masa ing. Johan a lian 3 a neu 16 i sim tak ciangin ah Pasian in a Tapa khat bek a piak dongin leitung mite hong it hi. Tua Tapa um mi khempeuhte in kisia lo a nuntak tawntungna ngah nading ahi hi, cih kammal i mu hi. Tua leh Pasian in a Tapa khat bek a piak cih tawh kisai in BC kum 4000 sung Piancil panin ah Malakhi kikal Pasian in a Tapa khat bek a piak cih kammal om lo hi. Tua leh tuni i thupi ah Pasian Tapa kici ding hi cih tawh kisai in ah Gabriel in Luka a lian 1 a neu 26 panin ah 38 ah a genkholh kammal hi a, hih tawh kisai in ah BC 740 kum kim in ah kamsangpi Isaiah in, Isaiah a lian 7 a neu 14 ah nungak khat gai ding a, tapa nei ding, tua tapa a min Emmanuel kici ding ci hi. Tua leh nungak khat gai ding, tapa nei ding cih ciangin ah Lai Siangtho khiat dan pen